birçok gemisini içeriye attı. Kilit noktası, düğüm noktası burası. Burası bir hub. Bu adayı bombalayacağım demiyor. Bu adayı ele geçireceğim diyor. Suudi Arabistan çok enteresan bir talepte bulundu biliyor musun? Amerika Birleşik Devletleri'ne. Şimdi biraz akıllandılar ama o kadar da değil. Bunun uzun süreceğinin bir göstergesi de şudur. Ne zaman biter bu iş biliyor musun? Bütün bu bölgenin kontrolü İsrail'in eline geçtiğinde. GZT Haber Merkezi'nden herkese merhabalar. Topkapı Üniversitesi öğretim üyesi Amiral Cihat Yağcı haritanın başında birlikteyiz. Amiralim hoş geldiniz. Hoş bulduk. Yayınlarımız aslında yurt dışından da yabancı izleyicilerine çok fazla teveccüh var. Bu yönde abone olmaları yönde bir çağrımız olur mu? Evet, şimdi bu abone olmaları yönündeki çağrıyı özellikle yapmak istiyorum. Çünkü neden? Bu yayınlar çok etkili oluyor. Hem yurt içinde hem yurt dışında. Çok da izleyicisi var ama tepki de gösterenler var. O tepki gösterenler de bizim yayınlarımızın izlenmesini engellemek için bir takım teknik hususlar kullanıyorlar. Bunun da önündeki en büyük engel benim gördüğüm ve duyduğum, bana iletildiği kadarıyla aslında abone olunması ve yorum yapılması, beğenide bulunması. Ben yayınlarımızın etkileşiminin artması, etkisinin artması ve bizi engellemeye kalkanlara karşı bir cevap olması bakımından da abone olunmasını, beğenilmesini ve bir yorum yazılmasını özellikle izleyicilerimizden istirham ediyorum. Amiralim yine İran haritası önümüzde açık. Yine Hürmüz açık. Son yayınlarda çok konuştuk. Ancak görüyoruz ki hala işte Amerika Birleşik Devletleri'nin geçemediği bir sınav haline geldi. Başkan Trump'ın sürekli gündeminde bir İran'a saldırı var ama Hürmüz'den dolayı sürekli bunu erteliyor bir şekilde. Birincisi Hürmüz'ü neden geçemiyor Amerika Birleşik Devletleri? Neden orada sıkıştı? Buradan başlayarak aslında İran içerisinde devam edebiliriz. Şimdi birinci soru şu. Gerçekten Amerika Birleşik Devletleri Hürmüz'ü geçmek istiyor mu? Yani gerçekten geçmek istiyor mu? Benim şüphem var. Acaba geçmemek ve belli bir süre geçmemek Amerika Birleşik Devletleri'nin işine gelir mi? Yoksa zararına mı? Hürmüz mesela İran tehdidi ortadan kalktı. Yani öyle diyelim onların açısından. Öyle bir tehdit tanımlıyorlar ya. Onlar İran tehdidi kalktı. O zaman Amerika Birleşik Devletleri'nin yani tümden İran'ın ortadan kalktığını düşünelim. Yani İran'daki bu rejimin tümden ortadan kalktığını ve Amerika'nın istediği, adamların istediği yere geldiğini, Amerika'ya müzahir, İsrail'e müzahir bir yönetim geldiğini, tamamen dediklerini yaptıklarını düşüneceğimiz bir İran olsun. Her şey bitti. O zaman Amerika Birleşik Devletleri'nin Birleşik Arap Emirlikleri'nde, Umman'da, Katar'da, Bahreyn'de, Kuveyt'te falan, Suudi Arabistan'da, Irak'ta kalmasına bir gerekçe kalır mı? Soru bu. Bir gerekçe kalır mı? Ama Amerika Birleşik Devletleri orada kalmak istemez ki diyen varsa çok yanılıyor. Dünya petrol ve doğal gazının çok büyük miktarı buradan çıkıyor. Burayı kim bırakmak ister? Zaten bütün savaşlar. Yoksa Orta Doğu'da ne işi var? Burada bunların kara kaşına, kara gözüne mi bu Arapların bayılıyor da Amerika Birleşik Devletleri burada duruyor? Bunları çok mu seviyor sizce? Sevdiği şey başka. Petrol, doğal gaz ve İsrail. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri dolayısıyla bu bölgede kalmak ister. Nasıl kalmak ister? Bir gerekçe olması lazımdır. Yani bunların da Amerika Birleşik Devletleri'nin istemesi için bir gerekçe olması, gerekçeye ihtiyaçları vardır. Buradaki birçok rejim, yani Türkiye'de bazıları tarafından, hani Amerikan Büyükelçisi tarafından önderilen rejimler de bunlardır. Yani bu Bahreyn gibi olsun Türkiye, Katar gibi olsun, Birleşik Arap Emirlikleri, Suudi Arabistan, Umman gibi yönetilsin, Irak gibi yönetilsin, Suriye gibi yönetilsin diyen bir Amerikan Büyükelçisi var biliyorsunuz. Bu rejimler birincisi kendi ayakta kalabilmek için Amerika'ya ihtiyaçları vardır. Bir, kendileri için. İki, bir tehdit varsa o tehdite karşı savunma için Amerika'ya ihtiyaçları vardır. Şimdi ben Amerika Birleşik Devletleri'nde uluslararası ilişkilerde işte fizik mühendisliği ve elektronik mühendisliği okudum ama uluslararası ilişkileri de orada aldım. Hocalarımız çok ünlü hocalardı. O zaman da 1. Körfez Savaşı oldu, bitti. 1. Körfez Savaşı'nda Suudi Arabistan mesela Amerika Birleşik Devletleri'nin CENTCOM sorumludur burada. Suudi Arabistan çok enteresan bir talepte bulundu biliyor musun? Amerika Birleşik Devletleri'ne. O zaman bu Uluslararası İlişkiler Enstitüsü'nde çok tartışıldı. Biraz da gülündü. Amerika Birleşik Devletleri'ne Suudi Arabistan diyor ki o zaman da Irak tehditti biliyorsunuz. Irak'a karşı beni koru. 1. Körfez Savaşı bitti. Tehdit bertaraf oldu dedi. Amerika Birleşik Devletleri ben seni koruyacağım. CENTCOM vasıtasıyla
vasıtasıyla, merkez komutanlığı vasıtasıyla koruyacağım. O da Amerika'da, Florida'da bulunacak. Gerektiğinde ben sana destek sağlayacağım. Suudi Arabistan bunu kabul etmedi, biliyor musun? Ben dedi öyle Amerika'da bulunan kuvvetle korunmayı istemiyorum. Askerlerinizi getirin buraya koyun dedi. O zaman Amerikalılar dedi ki aslında ülkeyi savunmak için değil, kendi hanedanlıklarını korumak için Amerikan askerini istiyorlar. İşlerine de geldi. Bütün masrafı da Suudi Arabistan karşılıyor. Hala. Yani buradaki askerler var ya, sakın şöyle bir şey düşünülmesin. Amerika buraya asker getiriyor. Bir sürü de masraf ediyor. Hayır. Amerika bütün masrafları buraya getirdiği mesela Katar'a getiriyorsa Katar'a ödettiriyor. Birleşik Arap Emirlikleri'ne getiriyorsa Suudi Arabistan'a getiriyorsa Suudi Arabistan ödettiriyor ve de üstüne üstlük bir de ondan ayrıca para alıyor. Tamam? Şu veya bu şekilde para alıyor. Silah satıyor, bilmem ne satıyor, şunu satıyor, bunu satıyor. Amerika Birleşik Devletleri savunma sanayini bunlar sayesinde döndürüyor. O zaman demek ki burada Amerika Birleşik Devletleri'nin devamı için 2 tane husus var. Bir, tehditin devam etmesi. İran tehdidi belli bir süre devam etmelidir. 2, Amerika Birleşik Devletleri'nin burada devam etmesi için, kalmaya devam etmesi için bu rejimlerin, bu hanedanlıkların da devam etmesi lazımdır. Hanedanlıklar devam ettiği sürece hanedanların tahta kalabilmesi için Amerika Birleşik Devletleri'ne ihtiyacı vardır. Abi dedim, peki burada ek olarak şimdi Trump'ın son açıklaması Harp Adası'na da bir indirme yapması yönündeydi ki aslında hep yayınlarda sizin işaret ettiğiniz nokta da orasıydı. Evet. Ancak bir şekilde ulaşamıyordu ama ateşkes döneminde ulaşma imkanı sağlamıştı. Bugünden böyle bir müdahale mümkün mü? Amerika Birleşik Devletleri şu an istediği gibi müdahale edebilir mi içeride? Şimdi şöyle, biliyorsunuz bu ateşkeste o zaman da söylemiştik. Bu ateşkes görüşme. Şimdi biraz akıllandılar ama o kadar da değil. Ateşkes görüşmesi ne zaman yapılır? Ateşkes yapıldıktan sonra yapılmaz. Ateş devam ederken görüşmeler yapılır. Şartlar karşılıklı olarak sağlandıktan sonra ateş kesilir. Ama İran maalesef şöyle bir hata yaptı. Bilerek ya da bilmeyerek. Dedi ki ateşkes görüşmeleri başlamıştır, ateş de durmuştur. O zaman görüşmeye ne gerek var? Zaten sen ateşi kesmişsin. Adam da buradan gemileri içeriye sokamıyordu. Birçok gemisini içeriye attı. Hark Adası'na çıkacak deniz piyadeleri geldi. Onları taşıyacak gemiler geldi. Herkes buraya geldi. Şimdi Hark Adası'na helikopterle hava indirme de yapabilir ama sadece personel indirebilir doğru düzgün. Tanklar, toplar, ağır silahlar bunların deniz yoluyla gelmesi lazımdır. Onun için de gemi lazımdır. Bu gemilerin buraya sokulması bu süreçte oldu. Şimdi Hark Adası'nı tehdit ediyor. Diyor ki ben diyor Hark Adası %90'a yakın işte İran'ın petrol ve doğalgazı buradan ihraç ediliyor. Şimdi bu Hark Adası'nda yani burada boru hatları var. Yani karadan adaya geliyor. Adadan gemilere yükleniyor. Tesisler var. Hem adaya ulaşan hem adadan gemiye yükleme tesisleri var, limanlar var vesaire var. Burası İran için son derece önemli. İran'dan petrol ve doğalgaz alanlar için de son derece önemli bir yer. Kilit noktası, düğüm noktası burası. Burası bir hub. Düğüm noktası. Şimdi bu düğüm noktasını ben vururum diyor Amerika Birleşik Devletleri ve işgal ederim diyor. O zaman soru şu. Aslında burayı bombardıman yaparken değil mi? Nükleer tesislerin hepsini bombardıman yapmadı mı? Zırh devcilerle yapmadı mı? Niye buraya yapmadı? Soru budur. Niye mesela Hark Adası'na yapmadı? Ya bunlar büyük denge işleri. İran'ın içini vur, insanları öldür ama buradan petrol ve doğalgaz alanlar var. Onlarla ters düşmemek için burayı vurmadı. Kimler bunlar Amerika'da? Buradan en çok petrol ve doğalgaz alanlar Çin, bunların başında geliyor. Uzak Doğu ülkeleri var. Bunların arasında söylenenlere göre Japonya var, Güney Kore var, Hindistan var ve burada bir Rusya bağlantısı olduğu söyleniyor. Yani Ruslar da bu işin içinde olduğu söyleniyor. Ve enteresandır buradan petrol ve doğalgazı taşıyan gemiler de çoğunlukla kimin gemileri biliyor musunuz? Yunan armatörleri. Hiç sesleri çıkmıyor. Biliyorsunuz burada gemiler hapsolduğunda en çok hapsolan gemiler Yunan gemileriydi. Şimdi bu adaya çıkacağım diyor. Ve burada ilk bir laf var bak. Bu adayı bombalayacağım demiyor. Bu adayı ele geçireceğim diyor. Birincisi Trump. Adayı ele geçirme. Bombalama değil. İkincisi şu, diyor ki İran'ın petrol ve doğalgaz ihracatını yöneteceğim diyor. Kontrol edeceğim diyor. Pazarını ben ayarlayacağım diyor. Yani ben burayı ele geçirirsem kime ne kadar ne satılacağını verileceğini ben karar vereceğim. Satılmayacak demiyor. Alınmayacak demiyor. Dikkat ediyor musunuz? Satışını da ben yapacağım diyor. Pazarını ben ayarlayacağım diyor.
Çok enteresan işler yani. Yani normalde mesela bizde şöyle denir, ağırlık merkezi tespit edilir savaşta. Düşmanı diz çöktürmek için, savaş azim ve iradesini kırmak için. Mesela Hark Adası İran için bir ağırlık merkezidir. Vurursanız ekonomik yönden muazzam bir zarar görür. Ama vurmuyorlar. Demek ki yani bu, çünkü burayı vurdular mı? Burayı vurdular mı? Bir de şöyle bir şey var. Çünkü yönetim değişti. İsrail yanlısı, ABD yanlısı kişiler geldi. Buranın yönetim değişmesi demek, onların yanlısı gelmesi demek, buraların Amerika ve İsrail tarafından yönetilmesi demektir. Bu paraların, bu doğalgaz ve petrolü de bunlar satacaklar. Eğer sen burayı bombalarsan 10 senede yapamazsın. 10 senede yapamaz. Hep bunlar böyle danışıklı bir dövüş ve ileriye yönelik şeyler. Ama bu arada gene Amerika Birleşik Devletleri, CNN'de dalga geçmişler. CNN'in haberini okudum buraya gelmeden önce. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı nihayete erdi, artık barışa erdik, bu savaş durdu, anlaşmaya vardık diye açıklama yapmış. Şey de diyor ki, CNN'deki yorumcular da yazmışlar ve bir takım politikacılar, en az 40 kere bu lafı duyduk diyor. 40 kere. Şimdi bu işte İran tehditinin devamı için bu 40 kere değil 80 kere 100 kere de duyarız. Ha durdu, ha duracak. Ha vurdu, ha vuracak. Ha ateşkes oldu, ha olmadı. Ha ateş edildi, ha ateş edilmedi. Ha şunu vurdu, ha bunu vurdu. Bu arada bunun uzun süreceğinin bir göstergesi de şudur. Türkiye'ye Patriot füzeleri verildi. Türkiye'ye. Şimdi Türkiye'de Patriot var. Buraya geldi. Tamam. Yukarıda görünmüyor ama burada. Farazi olarak çizelim. Birleşik Arap Emirlikleri'ne demir kubbe geldi. Kim getirdi? İsrail getirdi. Bu arada Amerikan gemileri buralara geldiler. Değil mi? Irak'ta İsrail üs açtı. Ve bu esnada Birleşik Arap Emirlikleri'ne saldırı olduğu söylendi. Değil mi? Amerika Birleşik Devletleri ve İsrail İran'a saldırdı. Bak bu esnada. Hani şu 60 günlük daha önce anlattığımız silahlı kuvvetleri kullanma yetkisi var ya ABD Başkanı'nın. O 60 günlük aradan sonra bir fasıla verildi. Şimdi barış oldu diyecekler ama barış olmayacak. Yeni bir 60 gün daha başlatacaklar falan, bu böyle devam edecek. Bu 60 günde Hürmüz'ü geçmeyi deneyebilir mi? Denerse de geçebilir mi Amerika Birleşik Devletleri? Şimdi zaten geçen geçti. Yani burada geçen geçti, hani geçti mi geçmedi mi, şöyle oldu mu böyle oldu mu. Zaten Amerika Birleşik Devletleri'nin şöyle bir yanılgı düşülmesin ya. Amerika Birleşik Devletleri buranın içerisine zaten büyük savaş gemisi sokmaz. Kimse sokmaz. Yani burada kıyıdan atılan füzelerle zaten savaş gemileri hedef olur. Savaş gemileri zaten Hint Okyanusu'nun açıkta duruyor. Uçak gemisi zaten hiç sokmaz. Bunların hepsi 300-500 mil ötede duruyorlar. Yani bunlar buradan füzelerini atıyorlar. 1000 millik, 1500 millik, 2000 millik uçaklarını daha uzaktan kaldırıyorlar ve bunlar İran'ın vuramayacağı ama kendilerinin vurabileceği mesafede duruyorlar. Yani bu bizim harp planlamasında çok önemlidir. Düşmanın vuramayacağı ama senin düşmanı vurabileceğin mesafede durmak. Şimdi bu durumda Amerika Birleşik Devletleri bu savaşı İsrail'le birlikte daha belli bir süre götürecek. Bunun biliyorsunuz gitti Larak Adası'nı vurdu, değil mi? İşte buradaki bir takım tesisleri vurduğu söylendi. Bender Abbas'a gittiği söylendi. Bender Abbas'ta da bir şey yaptığı yok. Gene Bender Abbas da önemli liman. Mesela etrafını vuruyor ama petrol tesisleri, petrol nakil tesislerine bir şey yapmıyor falan. İran'da geldi, Birleşik Arap Emirlikleri'ni vurdu dediler. İsrail vurdu dediler. Yani şimdi bu savaş aslında bir savaş değil de Amerika Birleşik Devletleri ve İsrail'in İran'a saldırısının sebebi sadece İran değil. İran savaşı Orta Doğu'nun dizaynı için önemli. Orta Doğu'nun dizaynı tamamlanana kadar kör topal bu savaş gider. Kör topal gider. Bu saldırılar gider. Neden? İsrail bu arada ne yapıyor Allah aşkına? Hani ateşkes falan derken ne yapıyor? İsrail'de dinleniyor mu? Askerler dinleniyor mu? İsrail dinleniyor mu? İsrail böyle sessizliğe mi gömüldü? Ya İsrail Lübnan'ı işgale devam ediyor. Yerle bir ediyor. Suriye'nin güneyini kontrol altına aldı ve Suriye'nin güneyini tampon bölge ilan etti. Şam'ın 5-10 kilometre batısı ve güneyini aldı. Kimsenin sesi çıkmıyor. Batı Şeria'yı işgal ediyor. Gazze'den haber var mı? Gazze'den haber var mı? Gazze'de Gazze'liler mutlu mu? Evleri barkları yapıldı mı? Hastaneleri yerli yerine geldi mi? İşleri güçlerine sahip mi oldular? Ha? Ne oldu? Hepsi bu İran saldırıları nedeniyle dünya kamuoyunun ve Türk kamuoyunun gündeminden çıkartıldı. Allah aşkına Netanyahu Birleşik Arap Emirlikleri'ne niye gitti? Demir kubbeyi Birleşik Arap Emirlikleri'ne niye verdiler? İsrail'in Suriye'de
askeri varlığı olduğu söyleniyor. Doğru mu? Irak'ta askeri üs kurdu deniliyor. Doğru mu? PJAK, PKK, YPG ne oldu? Onlar neredeler? Onlar ne yapıyorlar? İran'ın içerisinde Türklerin durumu nedir acaba? Nasıl bir dizayn içerisinde? Bu arada Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump, Türkiye dahil olmak üzere ülkelere İbrahim anlaşmalar yapması çağrısında İsrail'le anlaşın çağrısına niye Türkiye'den pek bir ses çıkmadı acaba? Ne biçim küstahlıktır? Bu ne periz, bu ne lahana turşusu falandır diye. Niye kimse bir şey söylemiyor? Niye böyle bir zorlama var? Bu arada Türkiye'nin etrafı çevreleniyor. Kıbrıs hedef gösteriliyor. Sayın Cumhurbaşkanımız dahi açıklama yapmak mecburiyetinde kalıyor. İsrail'in Güney Kıbrıs ve Yunanistan'a desteği böyle ayyuka çıkmışken neler oluyor acaba? Bu arada Amerika Birleşik Devletleri'nin Ankara Büyükelçisi Suriye özel temsilciliğinin üzerine bir de Irak özel temsilcisi oldu. Bunun anlamı nedir acaba? Nedir acaba? Şimdi bunların hepsinin bir tabloda birleştirilmesi lazımdır. Bunların hiçbir tanesi birbirinden kopuk değildir. Onun için de bu İran'a saldırı konusu, İran'la ateşkes konusu ha durdu ha durmadı belli bir süre devam eder. Bu Büyük Orta Doğu Projesi denilen aslında Büyük İsrail Projesi. BOP değil, BIP'in gerçekleşmesi noktasına kadar bu gerilim devam eder. Amerika Birleşik Devletleri'nin bu bölgede Kenger Körfezi'nde, tekrar söyleyelim Basra değil, Kenger Körfezi'nde bulunması için bu gerekçenin şu anda devam etmesi lazımdır. Ne zaman biter bu iş biliyor musun? Bütün bu bölgenin kontrolü İsrail'in eline geçtiğinde. Amerika Birleşik Devletleri'nin yerini İsrail aldığında. Ki gidişat ona doğru gidiyor. Teşekkür ederim. Biz Ben de teşekkür ederim. süreci harita üzerinden yine takip ediyor olacağız. Yayınımızı bu noktaya kadar izleyenler için çağrımızı yaparak noktalayalım. YZT YouTube kanalına abone olmaları yönünde çağrımızı yapmış olalım.